jumpa musai di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorakso tajalo hatani debata di hita sadarion jumoloma martania kita. Asini rohama dihamu duhok dame nasian debata mata duhok nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Renungan sadario dibuat do sian buku renungan wasiat dohok judul hinariko ni nama nangihon. Nama roja hamai sian hatani debata di 5 Musa 20 lalu ayat sada sahat ayat 14. Dohok pangodol hononna sian 5 Musa 20 lalu ayat 2 songonoma di doh tisi. Songgok mahuhut tuho sudia ka pasu-pasuon jala pasahaton na tuho molo ditangihon roham suarani Jehovah debata. Radio manang podcast ia naduaon ima sarupa mai songon media na parohon siaran secara radio. Songon media auditif na mengutamakan suara, radio boido melatih kita asa gabe si partani na denggan. Marnida sian kajian psikologis mado hasomalan manangihon dan holan meningkatkan fungsi kognisi. Siaran audio boidoi malipat gandahon pakilalaan na sonang asa unang stres kita. Asing nai membuka ruang sosial asa unang lungun pakilalata. Melatih asa bui kita sabar, jala tentu melatih kemampuan di nama nangihon. Hal nasongonido na rikot di zaman sinoengon. Manangihon hatani debata ima gabisa dadalan na rikot nalau dihanguluhon bangso na pinilit ni debata. Manangihon suara ni debata dirajumi doi gabisada senjata ni akan naporsia. Dibagasan ni saluhuk nai dadaholan na mangatusi halai dohok donang mangulahon di nama nangihon suara ni Tuhani. Parsitutuon di nama nangihon suara ni debata rodi saluhuk takka parektana ima nalau pataruhon ragam ni pasu-pasu na nidokna dadahola marhiti ka arta nang sinamot alai dohot do nang tungolu na marhadameon dohot marhademahon di tonga-tonga ni bangsoy alai baliksa di paingok debatado na masa mauhum tuganuk halak na soolo manangihon hata ni debata di zaman na lam tu godang na ulaon dohot haguturan sinwaingon godang do halak justru lungun rohana kita songon halak si partani manang namanangihon hatani debata ditogihon dohita lau para dehorroha dohot si pariota tuhalak na humalia kita tumangihon di bagasan parsitutuon. Amen. Songon ima hatani debata renungan dihita sadarion unang lupa kadongan like subscribe jala bagi hotuang kadongan alamar hitei na dohok dohita mangurupi ulaon marbarita nauli Rabdohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama Mauliate debatama mangaramoti kita Horas. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.